Айгөлдө төшөрҙөм, буяй, аһа. Биектау йомшаҡ тупраҡ, урманы өҫкә ауа. Күбәләк сәскәләрҙә, еләкле сәхрәләрҙә, ем-ем йырлайҙар, ҡыуаныс сәсәләрҙә. Был минең тыуған ерем, был минең Ильяс, Регина, Тамерлан, Рәсүл, Айгөл, Илнур, барыһын да төшөрҙөм. Әсәй, эшләп бөттөм. Ҡайҙа, ҡарайыҡ? О, яҡшы бит. Ҡалай матур итеп төшөргәнең. Әсәй, ә мин ошо китапта уҡытыусым биргән шиғырҙы таптым. Унда тағы бик күп исемдәргә шиғырҙар бар. Берәүен үҙгәрттем әле. Йә? Усман көн дә ил гиҙә, карта янына баҫа, диңгеҙ йылғаларҙы ҡарай, ерҙәрҙең серен аса. Самолетҡа ултырғайны, Мәскәүгә барып етте. Мәскәүҙән машина менән Өфөгә ҡайтып етте. Эй, йөрөнө, осто, йөҙҙө. Онотто ашар ашын, йоҡлап ята Усманыбыҙ, курткаға һалып башын. Бик матур, ҡыҙыҡ килеп сыҡҡан икән. Ә Рәсимә Ураксинаның шиғырҙарын уҡыуы еңел генә. Дуҫтар, бында исемдәге ҡыҙыҡлы шиғырҙар күп. Китапхананан мотлаҡ алып уҡығыҙ. Бесәй торғанда һөйләйемме? Әйҙә. Мейез башында һуҙылып төшөп йоҡлай бесәй. Бик оҡшаны миңә. Молодец. Хәҙер инде портфелеңде йый, һүрәтеңде онотма. Аҡ тирәк, күк тирәк, үҫһен беҙҙә күберәк. Тирәк һайлап ҡош уңыр, тирәк булһын ер уңыр. Ер уңыр, ер уңыр. Әсәй, ә ер уңыр нимә була ул?